Déi gutt Noriicht, Den Herrgott kënnt! Jesus Christus kënnt! An duerfir musse mer him oder däerfe mer him de Wee bereeden. Wann d'Sonn duerchschéngt, da gesäit een och de Schiet. A wann den Herrgott, deen Hellegen, dee Gudden, an eist Liewe kënnt, da gesäit en och eise Schiet. An duerfir si mer invitéiert, fir ëmzekéieren, fir eis ze bekéieren. Dës Bekéierung, dës Ëmkéier ass net eng traureg Saach, mee et ass en Deel vun der festlecher Virbereedung fir d'Komme vun eiser Här. An duerfir, et wier jo esou schéin, wa jiddweree sech Zäit kinnt huelen fir d'Beicht, fir e Beichtgespréich, d'Sakrament vun der Versöhnung, fir kënne wierklech Chrëschtdag vu ganzem Häerz ze feieren. A grad wou vläit déi äusserst Feier dëst Joer e bësse méi schwiereg gëtt mat der Pandemie, ass et esou méi wichteg, dass mer mat ganzem Häerz feiere kënnen. E schéinen zweeten Advent.